Mae'r urdd yn cynnig Prentisiaethau Awyr Agored i'ch busnes chi. Mae cyfle i staff mewn canolfannau Awyr Agored ledled Cymru i ymuno nawr, ac mae sawl mantais dros wneud. Mae hwn yn gyfle gwych i'ch sgilio eich staff, gyda Prentisiaethau ar lefel 2 neu lefel 3 yn cael eu cynnig. Mae'r cynllun yn hyblyg, yn cydlynu gyda gwaith yr unigolyn o fewn y ganolfan ac yn para rhwng 12 a 19 mis. Mae'r cynllun Prentisiaethau Awyr Agored yn gyfle gwych i ddatblygu darpariaeth eich busnes o fewn y sector awyr agored. Ni fydd unrhyw gost i chi fel canolfan. Ariannir y cynllun gan Lywodraeth Cymru, ac mae'n bosib y medrwch hawlio hyd at 2,000 o gyllid i'ch cynorthwyo i gyflogi prentis. Mae'r cynllun yma'n addas i unrhyw un sydd yn gweithio o fewn y sector awyr agored sydd moyn uwch sgilio a ennill cymwysterau newydd. Mae'n hefyd yn gyfle ffantastig i unigolion datblygu eu dealltwriaeth mewn materion cyfoes trwy gweithdai ychwanegol ni'n cynnig. Y mwyaf mae'r dysgwr moyn allan o'r cynllun, y mwyaf ni'n gallu cynnig. Mae'n gyfle gwych hefyd i ganolfannau awyr agored i gynnig datblygiad proffesiynol parhaus i'r gweithlu a cael aelodau o staff sydd efo mwy o gymwysterau, mwy o brofiad ac yna'n fwy hyderus yn ei gwaith. I fi'n bersonol, y nifer o cyfleoedd i datblygu sydd yma sydd rili wedi gwneud i fi mwynhau y profiad, so dim dom yn academaidd o'r cyfro'r nifer o topics yn yr unedau, ond hefyd yn personol. Yn y marn ni, y pethau gorau ydy yr cyfle i ennill cymwysterau awyr agored sydd yn cael ei gydnabod trwy'r byd i gyd, ac ein bod ni'n cael gweithio trwy'r gyfrwng Gymraeg ac ennill cyflog yr un adeg. Ein staff ffantastig ni hefo'r urdd sydd yn gweithio fel tiwtoriaid ac aseswyr i'r cynllun. Fy nhw yna pob cam o'r ffordd i arwain, cefnogi, cynorthwyo ac addysgu y prentisiaid trwy'r holl cynllun ac i wneud y broses mor llyfn ac sydd yn bosib i'r prentisiaid ac i'r canolfannau hefyd. Cysylltwch ar urdd heddiw i drefnu cyfarfod neu ganfod mwy.